India Ramah he thu buat sai lai thleng hian shikai mi sang ruk zani somria le pariat anom toa nuna chan mi zani le panga anom to boka ani telin India Ramah shikai hi an pung chho zelani center chuan sa khwana thila mi pui ngai dan inang lo na sa tak thleng mek chu ngai mo om ati thu asoya hei hi tun hnaya sa khopol pakhat te chu India Ramah hri thedar tu na sa taka pu na om mek wangani state le union territory tin te hne na ngen na asiama non muslim te chuan ngai dan nein muslim te chuan pandemic chu an ngai poimo velo nia ngai na an neya hei wang hian lockdown an zom thadu lova prohibitory order po an zom thadu lo tia soina om thu atar lang hemi pialama media then khat le social media tam taka mi puite chu muslim community tena ei turan zor shim leilo tura ti na om mek boka notice translate ate phei chuan na taka muslim te du lo na a thleng mek tia tarlan ani bokani hetianga community ti big le sa khobik thei big nei hian in lak than na a thlen theya social media a mi chok phur theile do thu the dar tu te laka na taka hrimna lek ko turani ti in center thu chuak chuan a soi boka local community leader te point an mi puite chu lockdown zoma community tin te tran hona tha om theina na mala turin angen bokani center chuan tun hnaya police le shikai dam lo Tamil Nadu le Bihara in beina a thlen pha thu le community then khattena doctor nurse le health worker te an tho pui thadu lo chu poi ati thu soin hengmi te ven himna hi a tha theyang bera kalpui turin state le UT te chu a hril bokani shites chu sarkar le private laboratory a te po ni se a thlona ti vek turani ti in Supreme Court in thupe ka chua sarkar chu thu chua siam ngal turin ati zui ngal bokani Bench of Justice Asok Busan le AS Ravindrabat te chuan shites chu NABL accredited labs emo WHO emo ICMR in apompuya te chau kalpui tur ti in asoi boka he thupe ki tun hnaya advocate sasang diu sudi an shites athona kalpui ni se tiangen na asiama tanga Chhuak ania April ni thum khan ko chuan sarkar hne na hria tirna pe Chhuakin March ni som pasaria sarkarin shites man hi cheng sangli le zanga ain private lepa le hospital ato turani lo ati akhinna ani bera sudi chuan hei hi khingzuin sarkar thu chua chu article som ni le pakhat na hnuaya fundamental rights bo chiat na ti in asoyani ko chuan thuthluk na siam zui ngalin India mi pui tam berten test an kalpui theinan le tuma test theilova anom lo nan mala zuin shi test chu athlona kalpui tur atitani ko chuan private hospital laboratory te point pandemic len lain ti tur poimo tak nein ramin buai mangan ato lain ti thei an nei thu soin that chua athlona kalpui tur atia private lab tena sum an sen te chu annuwa la chin fel le thei ti in asoi bokani ama in India sarkar chuan te singkhale sanga local pui to in lab za som pariat aneya heiba ka hian private lab somli le pasari aum bokani Odisha sarkar chuan April somthum thlengin lockdown apo sei tur thu apuang ta Chief Minister Navin Patnaik chuan state cabinet meeting nei hnuwa lockdown chunjom tura thuthluk na an siam thu asoyani Patnaik chuan nuna chan himnge economic activity thanchok tura du thlan turom thu soin cabinet chuan mipui nuna chan him chu tunang huna thilpoimo bera ngain thuthluk na an siam ta ni in asoyani Patnaik chuan state chuan center hna po April ni somthum thlenga lockdown kalpui tura rotna an thlen tur thu asoi sui ngal bokani state chunga zirna in tin te chu June ni som pasari thlenga khar tur ani thu asoi sui ngal boka Odisha mi le sa tam tak state danga tangkhang anom thu soin an ngai ven reng thu asoya an state chunga state dangmi tangkhang te po thataka enkolna pe kan ni tur thu asoi bokani mi puite ta na e tur pe ka food security chu a sarkar ngai poimo ber ani thu soi bokin bungro phur thuwa engma har sanna aom don lo thu asoi bokani test po na sataka ti pun atum thu soin state a rapid testing noi khati thei turin chaktaka hmalak ngalani tin asoi boka kumzabi khat chungin hri chu mihring tena har sanna atolian ber ani thu soin
nun chu apa nga anga aum to don lo thu asoya tu te point Mithiama huai sen taka kan ma chon ho anga ya ni ti in asoi bokani Karnataka cabinet chuan Shia Bangin kum kha chunga tan MLA MLC le minister speaker le deputy speaker te thakhat lo chu za somthum zela ti hniam turin thutlukna asiama heng mi pui thlan chen hroi tu te hlo ti hniam awang hian kum khata state sum crore som panga point pathum paruk lai an hum thei don ani union cabinet chuan ama in MP te hlo chu za somthuma ti hniam alorem ti to a heiba ka hian MP LED fan te po kumni chung ti topri ani don bokani thutlukna siam ani main chief minister Yediyurappa chuan leader of opposition congress hroi tu Ramah aberon ma support bokani state sarkar chuan April ni sompalia lockdown to phuna lockdown kalpui zel tur ani le ni lawa prime minister Modi an Inrinia state tin CM te video conference ani pui nuwa thutlukna siam turin anda bokani chief minister Yediyurappa chuan minister tamtak ten lockdown chu ni sompanga apo seile ni se andu thu an soi thu a soi thung heti lai han Uttar Pradesh chuan Shikai thar janhi somni le pakhat te chu tun hnaya Delhi a Nizamuddin case kai noi te vek ani thu nei tu te chuan an tar lang boka Maharashtra kho puilian deu Mumbai Pune Nasik le Nagpura te chuan mas bua chu ti mak mo ani boka chena in chua san tur te chuan mas an buang nge thu sarkar thu chuak chuan atar langani kholum zelin shileng ati to be sena chu Khawvel puma adar mek zela ma se research nei thara be sena thar omle ta thung shi hi len hun lai nei ani em ti chu hunin ala shil turania chuti rualin Khawvela adar zel dana climate in thlakin omzia nei em ti chu Zirchianna zel ani bok shi hi abik takin hun vot le ro lama anasa zual ti ero chiang taka fin fi ania ngai ania Zirchianna pakhata chuan shi hi community transmission athlenna te chu March ni som ma zong kha chuan temperature hniamna hmun ani zelani researcher dangte chuan Chinese kho puiza shikai somli aya tam omna Zirchianna anneya temperature le humidity sanna pianga in kai Chhawn atlem anti bokani peer review ni lo Zirchianna danga chuan shi chu Khawvel hmun hrang dar to ma se nasataka alen vel na chu hmun vot lam le ro boxia ni somni le pathum March thla theng kha chuan ani anti thung chuti rualin London School of Hygiene and Tropical Medicine te chuan shi chu World Health Organization region tina adar to tia soin climatic zone tin hmun vot atanga ro le hmun nonga te po adar to ati thungani heng shi kan ti ang te hi northern le southern hemisphere lama ngu le len hun lai aneya ma se tropical region te equator hnaya te chuan ani velem lo thung local transmission omna humid region le lumtakanga ngai Malaysia le Democratic Republic of Congo te chu equator hnai ania hei hian hundanga athlen chan asoi fia thei viau tura ngai ani ma che southern hemisphere Australia le New Zealand anga te chuan summer season top lamani to a shikai anom chungin northern hemisphere te ang chuan kai an nei ve lo thung Khawvel puma shi chu khwal jin ten an put dar nuwa aleng to a hei wang hian climate in ngong ani chu tundin mona chuan riat phia biai lahar tak ani thung chuti rualin shi chu thlasika chawleng nia ngai na om thunga hei hi University College London le London School of Hygiene and Tropical Medicine researcher te ngai dan ani kartinin mi sang ni chuang hne na an chen na ina respiratory illness nei anom le om lo report turin antia anei te chu test ngei turin anti bokani heta tang hian researcher te chuan Shrilen na satna te chu thlasik lai ni in seasonal flu len lai hunang chi ani thule Nipuiah lai chuan atlem ni in an soyani study author jingami Ellen Fergusji UCL chuan Nipuiah lai in atlem dona ngai na kan nei ti in a soya ma se chiang taka soi fak thei turin shi om dan chu an la chiang tok lo ti in a soi thunga Khawvel hmun tina adar to dana be se ero asang lutuk lo nia ngai ani thungani Dr. Michael Head University of Southampton chuan shi om dan chu ritlang pa ngai ang nen adang lam emani ti in a soi thungani shi hi environment in thak heng temperature le
humidity in thlaka wangin aniam do niam ti chu kan la ton tur chawani ti in a soi boka Khawvel hmun tam zokin kholum ama chon meka kholum hian he hripui leng mek hi ati chiaw mangem ti chu thlir mek ania hunin ala hril tur chaw an ri thung ani